Andaj guri selung. Je milebo bej gurinei hosti pare, se milebo bej gurinei hosto rije pare. Je milebo bej gurinei sobon dege pare, se milebo se sobonaniyo bangi di pare. Tui dek hajar hajar sobon, tare ninei dek ghor banibar. Ghor banibar sobon degi, tare hospene bojoma. Hintu se milebo tor hospana no bujinei, tore obohela guri, tore doka dinei, ek somoy pele jebo. Sunno jebot je milebo tor logor somar dibo. Sunno pogedot je milebo tor hayot tebo. Sei milebo totte perfect hospana. Sei milebo tore gome dale hospebo. Je milebo tore sunno jebot logor somar dinei hai tebo. Se milebo tor hajar hajar dugor dinodo tore pele jedon. Je dugor dinot somar dinei loge tai, tei tore bojan guri hospan. Je tore bojan guri hospebo, tare tui honodin obohela no guri, tare tui honodin ignore no guri je. Je somoyanot tui tare por pabo, hoito tor somoyan ikke gom nejatte, somoyan palteyo jei pare. Je somoyanot tor gome dale jenei, je somoyanot tor gome dale hadinei, tui tare durot guri pele dibi. Ek somoy tor harap somoyot se manuccho aro tor bek hiju hema guri dinedi, tor hajar hajar bul homa guri dinei, tore aro nuo guri logor soman dibo. Sekke hoito buji paribi. Hintu tui tare obohela gurinei, je harap somoyot je tore logor soman dibo, sekke te babibi je tor gom somoyot tui tare bojan gurinei obohela gocchos. Hintu sekke afsos guribi de je mui tar loi bojan guri harap gocchong. Tare somoy thakke obohela gocchong. Somoy thakke no bujong je moro ekdin harap somoy ebo. Hintu sekke afsos gurineyo hissu no obo. Tore soddo te tor harap somoyot logor soman dokkina. Hintu tar monanot thebode je te more tar gom somoyot bojan gurinei obohela gocche. Hintu te bujinei buji, bek hiju bujinei buji. Ar tor bek hiju bul dos bekkani maninei, bekkani homa guri dinei, tobuo te bujinei tor logor soman dibo. Hintu tui je dussan guribi, siyan honodin te homa gorleyo Bhogobane homa gotton.